Chciałbyś widzu zryty beret, co? A widziałeś intro zrytego beretu? Nie. To nie oczekuj. To jest filmik informacyjny. Jak widać po liczniku widzów niechybnie zbliżamy się do magicznej liczby 500. To już jest porządna liczba. 500 widzów to już nie jest kij dmuchał. Tak więc z tej okazji myślę, że zrobilibyśmy sobie jakieś pytania i odpowiedzi. Questions and answers. Fragen und Antworten. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie a propos nas, naszego kanału, naszych filmów i czegokolwiek, co go trapi, w czym trzeba mu pomóc, to niech je zada pod tym filmikiem, a w momencie, kiedy wybije magiczne 500 widzów na te pytania, postaramy się... Nie, kurwa, wróć. My na te pytania odpowiemy. Także będziecie w 100% wróć, kurwa, w 101% usatysfakcjonowani naszą odpowiedzią i wasze życie zmieni się na lepsze. Beret. Ja mam zryty beret. Jest dużo ludzi ze zrytymi beretami.